Wero derdo, wero derdo, wero derdo, to ez werdo. Program Dewê Ma îr ho dewê Kuyulu do. Dewê Kuyulu, dewê Xarpîtî ya, Xarpêt ra nizdî yo dewa. Xuerto, xuerto ti, numê tu? Cesur. Ez Zazakî 15 ra von çinê? 15. Hey maşallah, aferin. Ê zaman palo ra. Peki xale, xalo weş? Nê, nê xalo. Xalo 24 serrî yo. Ti çend eşka? Herê, herê, aşt û naşta, tira to beşne viraşta, ti hente mi de raşta, de hera bîrî naşta. Herê, herê, honde, honde, şomîya rinda qabonde, axê mi mendo gonde. Goşaron beriqnena, comatî heweynena. Allah, Allah dewa mi, Allah bu budur herkes. Maşallah. Ha. Vallahi ha. Ha. Şima enîr vun se? Kulbe. Ha, ma zun kulbe, evet. Ê way ma tu bisinasne. Nomê tu? Nurana. Tu kum dora ya? Ez Madanij o. Ma îcar kerd. Ma pîyer îcar. Îcar Zazakî vatîye se, ha, vatîye rîyî girot. Ma rîyî guret. Peki beddua? Beddua zoyt. Ti raştın wala, yanî 88 Zazakî ti zun vaj. 88. Maşallah. Ti xeyr amê. Xeyr mîyon de, çimû ser. Ê ma tu bisinasne. Numay mi Mehmed o. Xelet mi nizewecno. Şimdi nika çeyney nika vunê ma ayrı şinîme. Ey, ez extîyar o, ma ez extîyar a. Kum nadono ma? O da o îko vuno ez qebul nêkeno vuno. May pêrdê me, cenîya ke may pêrdê me nado vuno, ez a cenî biyarî se kirî vuno xo rê. Wenere bi kotî min a qayl benay tayê gonî verdon ra kono çim burî. Yanî.